Señór Ministru, uluk nanain ha'u reforsa deklarasaun bankada Fretilin katak sistema saúde iha ita-nia nasaun kolapsu duni. Ai-moruk báziku la iha, pasiente sira barak mak hetan reseitas husi doutór sira atu bá hola ai-moruk iha klínika privadu sira. Situasaun ida-ne'e ha'u rasik mós hetan esperiénsia ida-ne'e iha dia 27 de setembro 2025, iha klínika Parlamentu de'it mós hanesan tanba ai-moruk ne'ebé presiza uza urjente la iha. Hakarak ka lakohi tenke hasai osan rasik bá sosa. Maibé pergunta mak ne'e, karik pasiente ne'ebé maka osan la iha atu sosa ai-moruk nia vida bele salva ka lae? Ne'e hanesan prova governu la halo funsionamentu sistema fornesimentu ai-moruk. I infraestrutura mós hanesan, iha sala maternidade la iha kama ba bebé sira-nia inan ne'ebé foin partus atu deskansa no obriga an tuur de'it iha kadeira loron ba kalan. Ne'e violasaun dignidade ema nian no prova katak governu la fó prioridade ba saúde. Deskonfia iha Ministériu Saúde mós domina ona ho mafiozus. Señór Primeiru-Ministru presiza tau atensaun ba ministériu ida-ne'e. Señór Xanana hanesan Primeiru-Ministru ba governu atuál ida-ne'e. No baibain ita sempre dehan Xanana ba ema hotu nian, maibé na realidade hatudu katak Xanana ba grupu ida nian de'it no lakohi rona povu em geral ninia halerik. I pesoál saúde balu mós halo restrisaun ne'ebé la umanizadu, la autoriza família sira lori kolxaun ka biti ba ospitál atu uza. No haruka bebé nia inan tenke fila ba uma, bainhira bebé presiza susu mak fila ba ospitál. Se lae haruka hois de'it susu-been hodi lori ba ospitál. Triste tebes, bainhira ita-nia feto maluk sira hasoru situasaun ida-ne'e. I faktus ida tan, señora ida foin partus, maibé nia saúde ladún di'ak, ka hetan pendarahan, toba fatin la iha, obriga an tuur de'it iha kadeira komu la aguenta ona atu desmaia, mak foin nahe biti hodi toba iha rai, hanesan ho nia feto maluk sira ne'ebé foin partus. I sira rame-rame toba iha simente de'it, i situasaun ida-ne'e ha'u haree ho matan rasik tanba momentu ne'e ha'u mós iha ne'ebá hotu. I kuandu ha'u rasik lansa informasaun ida-ne'e iha média Facebook, no husu ministra bá lalais ospitál para ami rua rame-rame sai sasin ba situasaun hirak-ne'e, maibé nia la mosu iha ne'ebá. Depois ha'u fila, pasiente sira hetan ameasa husi pesoál saúde balu no haruka pasiente sira atu fó hatene ba nia família sira hodi apaga tiha foto sira ne'ebé virál iha média. Faktus mak ne'e, karik la fiar, tanba saida mak momentu ne'e ha'u sadik ministra Elia iha média, maibé nia la brani mosu iha ospitál. Ami la fó kulpa ba pesoál saúde sira, tanba sira só ezekuta de'it ba buat ne'ebé iha. Maibé ministra saúde nunka rona, no nunka tau atensaun hodi halimar povu nia vida. Sistematikamente, governu halo ema tenke hetan apoiu loloos. Maibé na realidade kontráriu, tanba loron kalan mak públiku kestiona saúde kolapsu, maibé señora ministra la preokupa. Hahalok ida-ne'e mak hahalok mafiozu duni. Finje halo nune'e para povu mate tanba ai-moruk la iha. Señór Ministru, i-biberes no maubere sira hotu. Ida-ne'e mak realidades. Maibé ita kuandu lembra tempu kampaña polítika, governu ida-ne'e sempre promete ba povu katak sei halo ospitál andár 10, sei aumenta kualidade saúde, sei garante ai-moruk, maibé até agora promesa ne'e la realiza. Ita-nia ospitál andár ida de'it mós la hatudu mudansa. Ne'e duni ami husu governu atu fila fali ba promesa. Promesa polítiku labele halo de'it bainhira presiza votus. Maibé tenke transforma iha realidades bainhira presiza povu. I promesa la realiza ne'e hanesan trai povu nia konfiansa. I governu tenke responde agora. Ita labele kontinua haree povu mate tanba ai-moruk báziku la iha. Ka haree bebé ninia inan sira ne'ebé foin partus tuur de'it iha kadeira no toba de'it iha simente tanba la iha kama. Saúde mak direitu fundamentál no governu tenke kompromete atu halo sistema ida-ne'e ho funsiona. I obrigadu wa'in ba ita hotu nia atensaun. Deklarasaun sira ohin ne'e ha'u haree hanesan deklarasaun ida hanesan deklarasaun Facebook, deklarasaun média sosiál. Ne'ebé deklarasaun ha'u haree hanesan labarik infantíl, labarik sira eskola primária sira deklarasaun para furak. Ha'u empresta ha'u-nia oan ida estudante dehan hanesan ne'e. Ngomong itu pikir dulu. Pikir dulu baru ngomong. Mak ne'e de'it, maluk sira, ita mesak timoroan de'it, ita hakmatek, fuan hakmatek, ita haree ba povu, ita haree ba ita-nia nasaun. Mak ne'e de'it, señór Vise-Ministru, i obrigadu. Atu halo ha'u-nia mensajen ne'e ba governu. Obrigadu. Intervensaun finál ida-ne'e hodi reforsa deklarasaun bankada nian ohin loron. Dala ida tan, Fretilin mai ko'alia realidade kona-ba kolapsu setór saúde nian iha Timor-Leste. No importante atu subliña ideia sentrál tolu. Primeiru, responsabilidade governu no xefe governu nian. Kolapsu sistema saúde ne'ebé ohin loron ita asiste la'ós koinsidénsia, maibé konsekuénsia husi má administrasaun no falta vontade polítika, falta planeamentu, no la iha vizaun estratéjiku husi governu dasia nian. Dezde governu ida-ne'e simu pose, fallansu sira multiplika. Hapara kontratus profisionál sira ne'ebé garantia ona servisu saúde nian durante tinan barak. Ospitál no sentru saúde sira ne'ebé la iha ai-moruk báziku no la iha ekipamentu. No inan sira ne'ebé obriga atu toba iha rai tanba la iha kama ne'ebé disponivel. Ita la'ós hasoru de'it fallansu tékniku sira. Ita hasoru hela violasaun grave ida ba Konstituisaun RDTL, ne'ebé konsagra saúde nu'udar direitu fundamentál sidadaun hotu-hotu nian. Ida-ne'e hanesan atake ida ba ita-nia povu nia moris no dignidade. Segundu, dignidade povu nian. Situasaun ne'ebé ami relata la'ós númeru ka estatístika de'it. Ne'e maka relatu loloos kona-ba susar sidadaun sira-nian, kona-ba família sira ne'ebé lakon sira-nia oan tanba falta kuidadu, kona-ba ema sira ne'ebé la'o kilómetru barak hodi hetan sentru saúde ka ospitál, maibé to'o iha ne'ebá la iha ai-moruk, la iha ekipamentu, i pasiente sira ne'ebé lakon sira-nia vida tanba la iha ambulánsia atu tula, ka la iha kondisaun mínimu atu profisionál saúde sira bele hala'o sira-nia knaar. Ida-ne'e la'ós mosu de'it iha média sosiál, maibé ita barak haree ho matan. Realidade ida-ne'e labele subar ho diskursu mamuk ka retórika polítika. Wainhira desvaloriza ema nia vida, halo katak povu lakon konfiansa ba Estadu. No bainhira Estadu la hetan ona konfiansa, Estadu la iha lejitimidade ona. Maibé problema ne'e la limita de'it ba falta ai-moruk ka kama. Ita mós asiste korrupsaun, hasai folin no nepotizmu. Eskándalu ne'ebé ita haree iha média formál katak produtu simples sira, hanesan deterjente, sosa husi Estadu ho folin dala 10 resin aas liu sira-nia valór loloos. Hahalok hirak-ne'e la'ós ilegál de'it, maibé nu'udar mós insultu ida ba povu ne'ebé luta loroloron ba nia sobrevivénsia. Governu nia asaun sira-ne'e hanesan traisaun ida ba interese públiku. Terseiru, urjénsia atu iha mudansa. Saúde labele trata hanesan token ba negosiasaun polítika ka oportunidade ba enrikesimentu ilísitu. Saúde mak direitu ida ne'ebé labele hasai husi sidadaun nein ida. Iha loron ohin, dala ida tan, bankada Fretilin halo kompromisu klaru iha uma fukun ida-ne'e no iha povu nia oin. Ezije investigasaun sériu no urjente husi instituisaun kompetente hotu-hotu hodi determina evidénsia korrupsaun, manipulasaun no favoritizmu ne'ebé marka ona jestaun setór saúde nian, hahú husi partisipasaun ne'ebé bankada Fretilin aprezenta ona ba Ministériu Públiku, maibé prosesu to'o ohin loron la la'o. Ami husu ba sosiedade sivíl, mídia no sidadaun hotu-hotu atu matan-moris nafatin hodi denunsia abuzu sira no labele husik silénsiu atu kontinua proteje sira ne'ebé responsavel. Fretilin nu'udar opozisaun responsavel, ida ne'ebé la limita an de'it ba krítika, maibé iha vontade no aprezenta solusaun hodi luta no kontribui ba sistema saúde ne'ebé dignu, justu no efetivu hodi serví povu. Maluk sira hotu, Timor-Leste merese líder no governu ne'ebé ukun ho umanidade, responsabilidade no kompeténsia. Ukun-na'in ne'ebé hatene jere rekursu públiku ho onestu, no ne'ebé tau ema nia moris aas liu interese pesoál ka grupu nian. Povu merese asaun korretu, merese respeitu, no sira ezije prezente no futuru ida ne'ebé di'ak liu. Fretilin la'ós kontra ema ida ka rua, maibé kontra má jestaun governu nian, ne'ebé lidera husi Señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, no iha impaktu negativu maka'as ba sidadaun sira-nia moris no direitus umanus. Ita hotu iha uma fukun ida-ne'e nu'udar reprezentante eleitu husi povu, labele sai kúmplise, no iha devér atu luta hasoru injustisa, korrupsaun no governasaun ne'ebé la di'ak. Ita iha devér atu defende lia-loos, dignidade no futuru Timor-Leste nian. Ita nu'udar mós, ida-ne'e nu'udar mós xamada ida ba Estadu tomak. Presiza garante katak povu iha sistema saúde dignu, ida ne'ebé serve duni sira-nia interese. Saúde mak moris, saúde mak justisa, saúde mak dignidade. No Maubere no Maubere sira hotu merese moris di'ak, justisa no dignidade. Obrigada barak. Ami rejista ho di'ak deklarasaun polítika bankada Fretilin nian ne'ebé ke tau atensaun sériu tebetebes ba servisu sira kotidiana setór saúde nian, dezde Hospital Nasionál Guido Valadares to'o sentru saúde sira iha territóriu nasionál tomak. I mós rejista faktus balu katak sin, dezde ita investimentu iha setór saúde nian ba médiku, enfermeirus i parteiru sira, tinan barak nia laran, ita nafatin númeru ne'ebé ke gradua, númeru ke destaka ona iha sentru saúde sira, instalasaun saúde sira iha territóriu nasionál seidauk to'o nafatin. Ne'e faktus. Ita tenke kontinua prepara nafatin rekursus umanus, kuandu ita prepara médiku profisionál sira, hanesan sira ne'ebé ke espesialistas, ne'ebé ke durante ne'e ita destaka iha sentru saúde hotu-hotu ne'e, barak liu ne'e, maioria ne'e médiku jerál. Tan ne'e mak faktus hatudu mós katak pasiente ne'ebé ke hetan moras iha postu saúde sira ne'ebé ke iha de'it mak médiku jerál, sira labele halo atendimentu, sira tenke halo transferénsia ba ospitais sira referál. Dala ruma mós ita mai haruka pasiente sira mai ospitál referál mós la iha médiku espesializadus. La'ós la iha, la to'o. Entaun nafatin tenke halo transferénsia mai Hospital Nasionál Guido Valadares. Ida-ne'e mak ita-nia situasaun, depois ita investe iha setór ida-ne'e mais de 20 e tal anos. Portantu, governu, Ministériu Saúde, kontinua nafatin investimentu, haruka fó bolsa estudus ba médiku jerál sira, médiku sira para bele hasai sira-nia espesializadus iha sira-nia área, para bele fila fali mai prenxe vagu sira ba médiku espesializadus sira iha nivel sentru saúde sira iha nivel baze liu. Governu, Ministériu Saúde mós kontinua tau atensaun ba ekipamentu sira, kuandu ita iha rekursus umanus, médiku espesializadus, ka médiku jerais sira, enfermeiru, parteira sira, maibé ita sei la iha ekipamentu sira para sira atu operasionaliza ospitál ka sentru saúde sira, nafatin mós problema. Entaun, governu kontinua tau atensaun ba sosa ka halo akizisaun ba ekipamentu sira ne'ebé ke ita-nia médiku sira bele utiliza. Kuandu ita tau atensaun ba ne'e, governu mós tau atensaun ba iha liuhusi Fundu Infraestrutura, Ministériu Saúde ninian, aumenta espasu sira iha Hospital Guido Valadares, hanesan saida mak em progresu hela. Obra ida ho cinco andares ongoing hela, i obra seluk mós ongoing nafatin atu aumenta infraestrutura báziku iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba espasu sira ohin señór deputadu sira temi ne'e. Espasu atuál ne'e la sufisiente iha tempu balu ke númeru pasiente sira aumenta. Ne'e mós faktus, la'ós foin akontese agora. Kuandu ita seidauk bele alarga espasu ospitais ninian. Tan ne'e mak investimentu ne'ebé halo hela em progresu ne'e, atu aumenta espasu, aumenta andár, bele to'o 10, hanesan ha'u dehan dala hira ona katak andár bele 10, andár bele 20, mas médiku sira ita la prepara, hanesan de'it. Andár 10, mas la iha aparellu sira atu tau iha ne'ebá, hanesan de'it. Entaun, kuandu ita halo investimentu ne'e la'ós ida de'it, haree ba infraestrutura, maibé haree mós ba rekursus umanus, fó kontinuasaun, fó prioridade ba bolsa estudu sira ba médiku sira bele eleva sira-nia kursu ba to'o nivel espesializadus. Portantu, ha'u rejista nafatin deklarasaun polítika hosi bankada Fretilin nian kona-ba atividades regulár iha setór saúde nian, iha liuliu sentru saúde sira. Kestaun falta ai-moruk, kestaun menus médiku, parteirus, enfermeirus sira nafatin governu tau atensaun. Maibé detalle liu, señores deputadus sira, sei bele bolu governante sira iha Ministériu Saúde nian tanba iha kedas sira na'in-tolu, iha ministra mós iha vise na'in-rua. Ne'ebé para señór deputadu sira bele rona direta hosi sira, bele konvida mai iha komisaun espesializada sira, bele bolu sira mai polítiku sira, para sira fó respostas. Pontu situasaun saida mak sira enfrenta, hanesan kestaun ida ohin señores deputadus sira foti kona-ba ambulánsia ne'ebé ke manutensaun la di'ak, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, señores deputadus sira, iha tempu ho oras ne'ebé ke mais de sufisiente kuandu imi bolu sira, exelénsia sira bolu ha'u-nia kolega membru governu nia saúde bele mai esplika.